Ond ar yn hanes ni, fel dynoliaeth, mae yna bethau sydd wedi bod yn eithriadol o bwysig, ond dydyn nhw rwan ddim yn bwysig. Styriwch chi hwn. Yn cofio hwn. Oedd rhywun yn deitha fi wythnos dweitha bod wedi cael gwared o'i holl casets yn ddiweddar, efo deigryn yn ei lygad. Oedd rhaid yn bwysig i ni'r un tro, oedd e? Oedden ni'n cael gwrando ar gerddoriaeth, oedd rhaid i ni gael chwaraewr tapia casetia yn y car mwyn agor y ffenestri yn yr haf, a blastio caneuon. Ond bellach, maen nhw'n gweld ar wahan iati gan falle yn Sain Ffagan. I lle nhw bellach rhywbeth oedd bwysig ydy amgueddfa yma. Neu hwn. Os rhai o'na chi ddigon hen i gofio hwn? Enfys tro yma? Beth i enfys? Pladur. Dwi ddigon hen, ond arddwr yng Ngholeg Fel y Bangor, Mr Edwards, a nath o ddysgu fi pan o'n i'n ifanc i ddefnyddio'r pladur. Ac o'na siap hyfryd ar goes y pladur. Oedd o wedi gerfio chydig bach, a 2 handlen. A torri'r Rhoi, cyn i buddiant torri'r Rhoi. A da chi'n gwybod beth i hwn, dwi'n meddwl, os dwi'n iawn, o fanna i fanna ydy ystod. Mae'n ni'n dweud yr ystod. Tseciwch eich geiriadur rhywbeth bod hi'n anghywir. Ydy hwnna. A gwair sydd yn cael ei dorri. Da chi'n gallu gweld nifer ohonyn nhw bellach yn amgueddfa Sain Ffagan. O'n i bai bod yna un yn garej o Lewis. Ti'n di gadw o. Chi'n cofio rhaid? Floppy disks o rhaid. Mae gennau rhaid o'r rhaid yn yr atig. Mae'n ymchwil PhD fi ar rhaid. Amstrad 8512. Mae'r Amstrad yn yr atig rhag ofn. Dwi'n gwybod sy'n gweithio. Ond oedden nhw'n hanfodol i'r cyfrifiaduron a gwybodaeth y llywodraeth a gwybodaeth yn cael ei cadw ar floppy disks. Bellach, da ni ddim yn defnyddio nhw. Maen nhw yn amgueddfa Sain Ffagan. Mae rhai o'r rhain dal o gwmpas, mae'n yn Parc yr Hath, ond llyfrgell bach ydi o erbyn hyn. Ond am gyfnod o bywyda ni, mi oedd rhain yn holl bwysig. Cios Talysarni o'n gyda llaw. Os da chi'n cofio can enwog Dafydd Iwan. Oedden nhw'n hanfodol. Chi'n cofio? Reverse charges, please. Rhaid 2 geiniog i mewn i cinio cyn hynny. A oedd rhaid chi ffindio telefons os oedd rhaid eisiau cysylltu efo pobl. Ac felly mi oedd yna filodd ohonyn nhw. A mae yna filodd llai erbyn hyn oherwydd mobile phones. Dy'r rhaid ddim yn hanfodol dim mwy. Ac felly mae hwn yn cael ei osod yn amgueddfa Sain Ffagan. Mae yna bethau oedd yn hanfodol sydd wedi peidio bod yn hanfodol. Ond dwi'n meddwl chi mae mwyafrif poblogaeth Cymru erbyn hyn yn edrych yn yr un ffordd ar Dduw a Christnogaeth, a Caddoliad a Beibl. Mae'n meddwl, oedden nhw dda yn y cyfnod tywyll yna pam oedd pobl Cymru yn ofergoelus ac yn chwilio am Dduw i lenwi'r bylcha hynny oedden nhw'n teimlo yn ei dealltwriaeth, fel mell a thranna bod Duw yn flin, ac felly oedden nhw'n cymhwyso y storm i ryw dduw yn rhywle. O bellach, da ni'n gwybod na gwynt oer a gwynt boeth cyfarfod a'i gilydd ydi mell a thranna. Ac felly, da ni'n angen Duw i esbonio pethau. Felly, da ni'n rhoi Duw yn amgueddfa Sain Ffagan. Efo'r taclau eraill sy'n ddiwerth erbyn hyn. Mae pobl Cymru canran uchel ohonyn nhw'n dweud,
Da ni wedi datblygu, da ni gallach, da ni'n ddwysach nag oedd yn cyn-deidiau nhw, bod angen y capeli yma ym mhob ardal mwyn addoli'r Duw yma sydd oedd yn gwerth erbyn hyn. Da ni'n angen nhw. Mae ganddo ni'n difyrwch, ganddo ni'n prysurdeb, ganddo ni'n llwyth o weithgareddau sy'n lot fwy difyr na'r peth crefydd a Christnogaeth a Duw a canu emyna a chapeli a Beibl ac yn y blaen.